Eesti Esu. Tere head Eesti Esu vaatajad ja kuulajad, tere Jan Uuspõld. Tere, tere Eesti Esu. Ma ei tea, kuidas sind kutsutakse. No seda ütleks tänaval, et see on see Eesti Esu. Eesti Esu, jah. Jan, tükk aega olen tahtnud juba sinuga suhelda ja nüüd ma siis mõtlesin, et mis ma siis sinuga suhtlen ja mis ma sinult küsin, on ju. Aga kas sa oled Tallinnas üles kasvanud? Jah, ma olen nõmmekas. Nõmme. Ma nimetan iseennast Nõmme aborigeeniks. See sõna ei ole negatiivse tähendusega, see on Merle Karusoo on öelnud, et aborigeen on täitsa mõistlik sõna. Kõik eestlased võiksid öelda, et me oleme aborigeenid, nii-öelda selle koha põliselanikud, kus me oleme. Aga ma olen Nõmme aborigeen selles mõttes, et olen 4. põlve, nii ema kui isa poolt nõmmekas, et täitsa selles mõttes linna vorle, aga mitte päris linna nagu, vaid Nõmme on siuke metsalinn, eks ole. No kindlasti paljudel, nagu ka mul on püsivalt mällu põletatud sinu ägedad karakterid, keda sa oled mänginud. Ja üks küsimus, mis mul pähe torkas, oli see, et kuidas sa kohtusid Dan Põldroosiga? Esimest korda ma mäletan Dan Põldroosi, praegu nimetatakse seda Nõmme põhikool, kus on Nõmme raamatukogu ka nüüd raudtee ääres. Nõmme jaamast, kui maha minna, siis üks 400 meetri pikkune jalutuskäik, siis paremat kätt on see kool. Ja kui mina läksin esimesse klassi, siis Dan oli vast 4. või 5. Ja ma mäletan teda, sest et seal oli kas mingisugune näitering või mingi etenduse või mingisugune, siis ma mäletan, ta oli põlv pükstes ja valged sukad ja siuke suured lehvivad juuksed, äärmiselt silmahakkav kuju. Ja tegelikult me mõnes mõttes oleme nagu ka naabrid sellepärast, et minu sünnikodu on Hiiu pubi vastas on üks väike roheline lillepoekene, vaata. Tean, jah. See on minu vanaisa Alfred Uuspõllu ehitatud pood ja see krunt seal on nagu meie suguvõsa nii-öelda staap. Aga kas see poodi peab siis mõni sinu sugulane? See, jah, praegu ka meie sugulased seal, nii, aga ta Vene ajal oli see leivapood, vahepeal tehti ka viinapood sellest, nii et ma olen selline parmoglamuuriga sain juba tuttavaks üsna varases nooruses. Mis asi on parmoglamuur? Siis ma lõpetan selle, aga Dan on siis ju elab seal, kus me filmisime seda Sipelga 14 episoode. See Vääna tänav, kus ta keerab Vääna tänaval, seal nurga peal on üks maja, nüüd tõmast lillat värvis ikka renoveeritud ilus maja, seal oli siis Dan, aga ega me kokku ei puutunud. Et siis ma mäletan teda ja teine kord ta korjas mind üles, kui ma lavakasse astusin, ma olin vist esimesel kursusel juba, esimene kursus lõppe. Ma olen Graali baaris, ta hakkas muga juttu rääkima ja rääkis, et ta on mind tähele pandud, ma ütlesin, kus sa mind näinud oled mõnes diplomi lavastuses või noh, kuna me teisel kursusel juba minu meelest mängisime neid edendusi, mis olid avalikud, kui ma ta õigesti mäletan. Ja siis ta ütles, et ei, ta pole midagi näinud, aga tal nagu persekondi tunne ütleb. Ta nimetas intuitsiooni persekondi tundeks. Et ütleb, et sinuga võiks asju ajada. Ja kutsus mind sinna Vremjasse ja siis esitles mind ja Viglale ja siis Viglale sobis, aga noh, ma nagu ei julgenud minna, aga samas ma ei viitsinud enam nälgida ka ja siis ikkagi läksin ja siis ma olin nagu noatera peal, et see oli ju teada, et kui sa oled nagu mingisugusses saates, siis võidakse sind koolist äkki välja visata, no mind ei visatud õnneks. Et nägid teda juba üsna noorena, aga kokku sattusite siis ikkagi hiljem? Jah, kokku sattusime siis seal ma nägin teda kusagil aastal 81-2 seal koolis, aga kokku saime siis 95 või midagi niimoodi ja siis me hakkasimegi läbi käima.
Seda Vremjat filmisid tegi siis seal 90ndate lõpu aastatel või kui kaua see kestis? Jah, umbes siis jah. Noh, me alustasime vast seal 96. ma usun. Ma olin vist, siis olingi kas teise kursuse lõpp või kolmanda kursuse algus lavakas ja siis 2001 ma läksin Soome seriaali peale, peaosa peale Tamperesse ja siis jäi see katki, siis ma nagu no minu jaoks nagu hakkas natuke kordama ka, et ma nagu tahtsingi sealt lästa lasta, aga siis oli hea võimalus, nagu, et pärast kutsuti tagasi, kas ma nagu ei läinud. Noh, mille hea, võib-olla, ma arvan, pigem on see hea, et siis jäidki niisugused sellised episoodid, et mis ei hakanud ennast kordama hiljem. Ei käinud nagu maha. Asjade õigeaegne ära lõpetamine on üks väga suur kunst. Ja spordis räägitakse kogu aeg sellest, et tuleb tagasi astuda siis, kui sa oled tipus on ju, mitte oma karjäär lasta sinna mutta ära, kui sa juba tegelikult oleks ammu võinud pillid kotti panna nii-öelda. Jah, see, ega ta ei ole nii üheselt võetav, et siis, kui sa oled tipus, et siis see on nagu ilmselgelt nagu teiste jaoks, eks ole, et nagu oma kuvandi õigustamiseks, et näed, tema läks, et mis just pärast räägitakse, aga kui sa ikkagi, ma ei tea, oma tervise või meeleolu huvides pead edasi tegema seda, mis sa oled harjunud tegema, siis parem on ikkagi teha veel sporti, mis su tulemused ei ole nii head, aga vähemalt sa ei sure ära depressiooni kätte näiteks. Ja sport on muidugi selline füüsiliselt üsna halastamatu ala, erinevad alad, aga näitlejal vist seda hirmu ei ole, et lihtsalt kui sa vanemaks jääd, siis hakkad lihtsalt vanemaid karakterid mängima. Jaa, aga näitlejad, ütleme seal meesnäitlejad, kes jõuavad ära oodata selle 50 ja 60-selt ja siis on 50-60 vahel ongi selline, see on selline hästi haruldane iga meesnäitlejale, et sellele eale on hästi palju kirjutatud dramaturgias niisuguseid rolle, aga näitlejaid ei ole piisavalt selles eas. Aga kuidas siis Dan Põldroosiga oli Vremjat filmid, et pealt näha tundus selline, et stsenaarium on küll ees, aga see on nagu soovitus rohkem. See ka võib-olla nii ja naa, eks me improviseerisime ka kõvasti, aga me ikkagi olime Juure ja Kivireha stsenaariumites ikkagi üritasime ka hoida seda, et nad ikka tabasid neid karaktereid väga hästi, et kuigi kui ma läksin Vremjasse, siis oli algselt, siis veel kirjutas Mihkel Mutt sinna stsenaariumeid. Toho. Jah, Mihkel Mutt. Seda poleks oodanud. Tema ise. ja need olid, siis ta oli ka rohkem poliitilisem ja mis on arusaadav, et Mihkel Mutt oli nii-öelda poliitikas oli ju sees. Lennart Meri nõunik oli ta ja nii edasi, eks. Aga siis oli ka, et ma mäletan seda, et kui ikkagi, ma ei tea, koolis kursavend rääkis, nüüd siin küll visatakse välja, et nägin televiisorit, sa olid selles saates, see saade oli nagu siga paaria saade, et keegi nagu teda ei adanud. Õudne labasus. Aga kõik teadsid, mis seal juhtus, umbes nii. Aga samas, ma olen hiljem mõelnud ka, et tead, eks ma tohutult kartsin nagu, aga et lihtsalt, et tuleb mingi jama sellest, aga hiljem olen mõelnud, mis nüüd jama ikkagi, mingi sügavam sisetunne ütles, et tee ikka, eks ole, et tulevikus on sellest võib-olla, mine tea, ikka tasub teha, kui võimalus on, eks ole. Sul ka see persekondi tunnetus ütles? Mina ei kujuta ette, kuidas mul see persekondi tunnetus tollel ajal oli, et ta kindlasti oli, aga kuidas ta mul oli, et kui palju ma seda usaldasin ja nii edasi, et tõenäoliselt siis usaldasin, et võib-olla selles osas oligi see tollel ajal, ma arvan, et Dan mingis mõttes oli nagu mentor mulle natuke, kuigi rohkem ikkagi oli Pedajas tegelikult mul kursuse juhendaja, minu õpetaja, eks ole, kes on ikkagi nagu siiamaani, aga teatud asjades küll, jah, et mingisugust niisugust üleanalüüsimise haigust mul ei ole tänu Tanilegi paljuski ta näitas, et kui sa teed nagu
nagu nii, et sa tunned, et on õige laval või teles, et siis ongi õige, et siis ei ole kellelgi nagu noh, keegi võib väita midagi, aga sina tead, et rahvas otsustab selle, kes publik otsustab, et kui oli loomulik vaadata, kui oli usutav, siis ei ole see mingit küsimust. Ma olen ka rohkem nagu niisugune teatriproovides ka pigem nagu selline tegija, et liigsetesse analüüsidesse pigem ei lasku, et see täitsa juhtmega kokku ajada, eks ole. Et ütleme nagu see kogu kultuuri taust ja lugemus ja see ei ole süstemaatiline, eks see filosoofia ja kõik, et kui seal ikkagi arutada nagu liiga, siis kui sul ei ole professionaalselt folderid paigas nii-öelda kogu mentaliteedi ajaloost ja kultuuri ajaloost ja mida proovisaalides näidendid arutades pidevalt, mis teemad tulevad üles. Seal liiga sügavale analüüsi minna, siis näitleja võib ära eksida seal. Parem on näitlejal lasta teha, kuidas ta oma kehaga seda asja läbi tunnetab. Ja selle kohta ju öeldakse veel üleüldine selline väljend, et analüüsi, paralüüs. Üleüldse, kui inimene midagi tahab elus teha ja siis mõtleb liiga palju sellele, et nüüd ma hakkan tegema ja siis jääbki selline igavene surmaring tekib, et kogu aeg analüüsid ja mõtled ja leiad põhjusi, miks kuidagi teistmoodi teha ja tegelikult mitte kunagi ei alustagi seda tegemist. See on hea väljend, jah, tõesti, mina pole seda kuulnud, aga nüüd sain teada. Ja inglise keeles ma kuulsin seda kunagi, analysis, paralysis, et eesti keeles kõlab ka hästi. Ja, võib jah, kinni mõtlemine on jah selline mingid teatud asjad on ja ütleme nagu, kui sa hüppad ka mingisugusesse kui on sind õnnistatud näiteks kohata mingi õige õpetajaga kunagi elus, eks ole, ja siis ta võib nagu ütleme meie, mis meil on ühiskondlikud kokkulepped siin Euroopas või Eestis või et siis ta võib tunduda nii nagu sõge jutt, kuidagi tagurpidi jutt kõik, aga ikkagi kui sa ei hakka nagu liigselt analüüsima, vaid püüad nii-öelda südamega aru saada, siis võid millegi väga nii-öelda hüppad, sukeldud sinna sisse mingisugusesse praktikasse või ütleme siis religiooni või kuigi religioon, seda sõna ma väga ei kasuta, et ma ei ole religiooniga tegelenud kunagi, aga sa võid midagi väga-väga väärtuslikku leida enda jaoks. Et ma ei tea, näiteks seal Indias räägib sulle õpetaja, et see reaalsus on hoopis vastupidi, et see, mida sa näed ja kuuled ja kõik need nii-öelda maisemaailma niisugused vaidlused ja probleemid, et see on illusioon kõik, et vaata ise, et see ju kaob ära, homme ei ole enam mitte midagi sellest järel, mis me täna räägime ja teeme, loome siin, et seda ei ole, aga see, mis on see nii-öelda sellel igavese liini peal või selle kas või igavene armastus näiteks, et see on reaalsus, et katsu selleni jõuda, ma võin sind õpetada, kui sa soovid. See tundus nii sõge jutt alguses, aga vaata, õnneks mul juhtus see õnn, et ma sain kuidagi, mind kunagi ühe palve kaudu kuidagi juhatas tee sinna täitsa lampi niisuguse õpetaja juurde ja siis et jällegi intuitsioon juhtis millegi väga imeliseni, vaata. Oota, õpetaja juhatas sind igavese armastuse teooriani siis kokkuvõtlikult? Mitte teooriani, vaid praktikani. Aga kas sa, ütleme, ma saan nagu tegelikult aru, millest sa räägid ja ma arvan, et igal inimesel tuleb mingis kohas elus ette selliseid momente, kus ta näiteks saab aru igasugust tülide ja vaidlemiste ja sellise igapäeva sigri-migri mõttetusest on ju. Aga minul on ka selliseid momente, aga väga raske on jääda sinna momenti, sest siis tuleb nii-öelda argirutiini laviin tuleb ja sa ikka avastad, et ma siin võitlen nii-öelda tuuleveskitega ja siis vahepeal jälle mingisugusel, kas sa vahetad keskkonda või lihtsalt tuleb peale siuke tunne, et et mis päriselt tähtis on. Ja siis sa korraks tunned ennast väga hästi ja siis natuke see tunne jälle hajub, et sa seal jälle vajud sinna kuhugi. Ma ei teagi, ma ei taha öelda, et mingi argielu on kuidagi madalamal ja tohutu mingi kõrgvalgustumus tekib, aga
aga noh, raske on nagu igapäevaselt valgustunud olla. Muidugi on raske. Samas see tunne jällegi nagu hajub, vabandust, mul tuli üks Jaan Pehu luuletus kohe meelde sellega, et no ma ütlen nagu vaba tsitaat, et mõnikord ma mõtlen, et ma olen ilge munn ja siis samas see tunne nagu jällegi hajub. See oli vaba nagu, et see ongi jah, et tegelikult nii kui jah, no see, mida mina praktiseerinud, ütlen, ma oskan ainult enda kaudu kõike rääkida, seepärast ma olen siuke pool laps, ma ei ole täiskasvanuks siiamaani veel saanud. Aga see nagu, kui sa just nimelt nagu lugeda võib ju hästi palju ja mina ei ole palju lugeja, ma olen siuke huupi lugeja, aga kui mul on jah õnnestunud tõesti nagu noh, niimoodi vähema ja suurema eduga praktiseerida seda nii-öelda hinge teadvuse õige asendi hoidmist läbi meditatsiooni ja siis läbi selle filosoofia, eks. Ja see nagu aitab päris palju niisugustest argikaklustest ja sellistest sopaloopimistest ennast eemale hoida, et ei pea reageerima kõigele, aga see on jube raske, see on ikka neelad mingi konksu alla ja see jääbki nii, et see on niisugune, ma arvan, et selleks see maine elu meil siin ongi, et ta mingiks õppetunniks, et millal ma jälle olen nii-öelda uinutatud selle maja energia poolt ja jälle neelan mingi konksu alla ja jälle vaidlen kellegagi või olen ahne või olen nagu, ma ei tea, keegi räägib mind taga ja siis ma olen närvi selle peale. See on täiesti pointless tegelikult lõppkokkuvõttes, et kui see mulle otsest kahju ei tee, siis ei ole pointi reageerida. Aga see on tõesti raske, jah. Aga mis sa teed, et seda asendit niimoodi ei sättida siis igapäevaselt, et ongi sul mingi rutiin, et ma iga hommik kell 7 mediteerin tund aega või? Mina mediteerin, jah, mul võtab see aega kusagil 40-45 minutit, et need mantrad, mis mulle on antud, need nii-öelda läbi mediteerida, et lihtsalt korrutad enda peas mingisugust mantrat? Jah. Et see nagu aitab mul isegi, et ma ise ei mõtle, mis mõtteid ma ei mõtle. Ma pean nagu aju puhtaks saama justkui, eks ole, et ma saaksin need väärtmõtted nii-öelda tõuseksid esile, mida on üldse mõtet mõelda tänase päeval, et ärkad hommikul üles, see on selline pundar ju peas. Noh, algul on, et see, eks ole, mõnus voodis ei taha ärgata, aga siis, kui reaalsus koidab, et ikka ongi hommik ja peabki nagu voodist püsti tõusma, et nüüd saab. Et siis on nagu kõik need asjad on korraga peas, no, et mida ma nüüd ma pean nüüd kõik ära tegema. Kipud neid kõike korraga tegema. Aga jällegi, ja kõik asjad, mis tuleb läbi mõelda ja sellele inimesele ma pean seda ütlema ja sellele seda ja vaatad, mis see minu asi on nii öelnud, nüüd ma pean talle mõtlema välja, mis ma talle vastu ütlen ja täiesti kasutu asi kõik, eks ole, ja siis mina jah, kordan neid mantraid, need on niisugused võimsad tekstid, mis siis iseenesest panevad paika. Iseenesest mul on selge pärast seda 40 minutit, mida täna mul on mõtet teha ja mida mul ei ole mõtet teha. See on nagu, ma ei oska seda kirjeldada, aga lihtsalt mind on see aidanud. Ja, kaua sa seda uskumine on ise asi. See, et noh, usud, alati võib küsida, kas usud seda või toda, aga no, ma mingi asja kohta, noh, seal ei ole vahet, kas ma usun või ei usu, et peasi aitab. See on kõige rohkem mulle esitatud küsimus, et kuule, et kas sa siis usud ka, mis sulle räägitakse selle saates. No siin on igas asja sul ikka räägida. Ei no muidugi jah, aga ega ma ei oska ka vastata otseselt selle küsimusele, et arvan, see ei olegi oluline selle vestluse kontekstis. Ma arvan, et see on nagu kasutu vastamine või kasutu küsimus või ta ei ole nagu kasutu küsimus ka, aga ta on natuke nagu lõks küsimus või kuidas öeldakse see lõks teema või?
jah, ja ta on samamoodi, see uskumine tegelikult on, noh, ma võin ju midagi öelda, ma usun sellesse või tollesse, aga tegelikult täitsa niimoodi sees on ta üsna personaalne asi, et mis see sinu asi on, millesse mina usun. Aga ma kujutan ette, et sul tuleb igasuguseid erinevaid pakkumisi, et löö selles kaasa, tee seda ja toda, on ju. Et noh, kas või algabki mingisugune hommik pihta, mõnikord isegi hommik trügib õhtusse, kui sa ei saa magama jääda, juba käivad mõtted, mis ma kõik hommikul tegema pean, on ju. Et kuidas sa siis nüüd sellele persekondi tunnetusele lähened, et kindlasti seal on mingid sellised üsna igapäevased praktilised asjad, sa vaatad, kui kaua mingi pakkumine võtaks aega, mis selle eest raha saab, kas see on nagu kuidagi matemaatiliselt loogiline, on ju, aga kuidas sa kuulad siis seda tunnetust, et mis pakkumisele öelda jah, mis ei? Ja, no see ongi tegelikult ikkagi niisugune, ei oska öelda, tihti mingi esmamulje asi. Enamus pakkumisi lähevad lihtsalt kusagilt sõelast läbi, ma ei pane tähelegi neid, neid tuleb tegelikult palju, noh, tõesti nagu palju. Ja noh, see ei tähenda seda, et ma pean lugu väga kõigist, kes mõtlevad minu peale ja leiavad, et ma võiks siin seal esineda, aga lihtsalt neid tuleb tõesti nii ohtralt, et ma ei näe neid kõiki. Tänapäeval on neid kanaleid ka palju, mille kaudu nii-öelda kirjutatakse. Teine asi on nagu see, et kui mul endal tekib mingi soov, siis ma ikkagi, mul on tegelikult tööandja või noh, manager või kes mulle, et ma nagu ise ei peagi väga, et need arvutisi mina üldse ei tee, ma ei ole neid ammu enam teinud, et mis toob sisse, mis viib välja, on ka töid, mis välja viivad. Kui sa tahad mingit väga oma sisemist soovi, mingi kunstialalist väljendada, et siis liiga suurt kunsti ei saa teha. No saab, aga sa pead arvestama väljaminekuga. Et siis sa pead nii-öelda publikule välja tegema selle, sest see on kulud suuremad, kui publik suudab sulle tuua erateatris. Sellest ongi ülioluline see, et mis on nagu meie rahva psüühe nagu aspektist hästi oluline on meie suuruses riigis ja rahval on just oluline see toetus. Perifeerse kunsti toetus, ülioluline. Et on ka päris palju niisuguseid päris kapitalistlikke kui kultuuri ja kunsti tegelasi, miks üldse peab toetama. Tegelikult sellepärast peab, et me ei saa lasta sinna päris nii kaugele, et me oleme umbes sama mentaliteediga nagu Ameerika. Nii väike rahvas ei saa lubada endale seda lihtsalt. See ei ole võimalik. Peab toetama seda, mis on õrn meie vaimule omane, meie ühispsüühele mingi omane selline asi, et seda tuleb toetada, et need etendused, need filmid, see muusika ja selle kõrval ka sellised perifeersed kunsti, mis ütleme tavainimesena vaatad mingit tantsuetendust, et varum, milleks sellele anti raha. Et võtta tegelikult nii-öelda see tsentraaljoon või see peavoolu kunst, peavoolu teater, peavoolu tantsuteater võtab tegelikult sealt päris palju on sealt võtta perifeeriast. Ilma perifeeriat ei ole peavoolu ka enam. On lihtsalt mingi propaganda jääb järele. Jah, see on hästi selline, ongi, et ilma üheta ei ole teist nagu väga paljude muude asjadega elus on ju. Et ilma ööta ei ole päeva või mis iganes, et täpselt nagu see Ameerika näide, mis sa tõid, ma ütlesin sulle ka, et enne siin rääkisin sinu teisiku Chris Kärneriga, et kui varasemalt oli, kui neid kanaleid nii palju ei olnud, on ju seda sotsiaalmeediat, interneti kõike, et siis see, mis tuli sealt Ameerikast, jõudis Euroopani ja meieni veel tootute mingite puhvritega mitu aastat. Mitme aastased ei leiga, jah, see päris pikka. Moeasjad ja kõik on ja jõudsid siia filmid lõpuks on ju. Aga et nüüd on see vahe nagu hästi kokku sulanud ja kõik jõuab hästi kiiresti, siis sa kohe näed nagu põhimõtteliselt otse ülekandena enam-vähem, mis toimub, on ju. Meil pole enam seda puhveraega, et seda läbi mäluda, läbi mediteerida.
Ja siis tekibki see nõme olukord, et me võtame justkui Ameerika siuksed siseprobleemid, võtame endale omaks, et meil siin, nagu sa ütlesid, me oleme liiga väike, me ei saa siin hakata 2 jagama ennast ja siis tohutult mingit läbi vaidleme, et me võiks üks rusikas olla. Meil ei ole niisugust, me ei saa endale lubada, et me saadame ühel hetkel onu Einot perse. Meil on vaja onu Einosid, minu väide on see, et meil on neid vaja. Meil on vaja võib-olla mingil hetkel suhelda mingisuguse töllakaga, kes räägib sulle kuradi platnoi keelt, on ju. Aga nemad veel teavad seda keelt, sest nemad on Vene sõjaväes käinud, on ju, et nemad on oma traumadega ja nii, et isegi tublid, et nad siiamaani veel elus, kes on ju. Ja niimoodi vastupidi ka, me ei tohi kedagi nii-öelda ukse taha saata või kõik peavad olema kaasatud tegelikult, mida rohkem, seda parem. Ja loomulikult mitte üleskutsed kedagi maha lasta ja nii, eks ole. Ma ei räägi Chris Garnerist, mina usun tema kohta seda, et ta tegi seda ikkagi nagu selles striimi formaadis ja oma selle nagu tegelaskuju läbi, eks ole. Kuigi seal on mingi piir, võib-olla ta ületas seda, võib-olla mitte, mina pole selle otsustaja, ma ei tea. Ma ei tunne, ma olen ükskord kohtunud temaga muide, vaata sa ise toletasid meelde, et mu teisik ja nii edasi. No täna ta just istus mul siin üle laua, et väga huvitav, et ma just peale teda siin istun, eks ole. See oli ikka, kui me kohtusime, ühe korra oleme kohtunud, see oli vast, issand jumal, no ikka 10 aastat tagasi vähemalt, jah. Jah, eestlane on ju oma väiksuse tõttu ikkagi täielik ükssarvik, et 1 miljonist ja selline eriline müstiline olend, kes siin käib soos ja räägib on ju puuokstega ka vahepeal juttu. Meil on see animism tegelikult ikkagi sees siiamaani. See me ei saa ega ei peagi sellest lahti saama. See on meil geneetiliselt edasi antud veel, et see on huvitav, ma küsisin ühe suure vaimuliku käest seda küsimust ja siis ta ütles ka, et 1000 aastat, aga ikka ei ole see ristiusk nagu täiesti niimoodi peale hakanud, on ju, et tegelikult on ju ristiusul väga ilusad ideed, on ju, aga eestlane on ikkagi kuidagi nagu oma soodu rahvas, on ju. On, aga selles ongi jõud, just nimelt selles on, kuskilt sealt tasub ka, kõige muu hulgas just ka tasub seda meie rahva seda jõudu otsida sellepärast, et meil just on see oma riik, see on harukordne. Soome-ugri keeli on ju väga palju. Riik nendest on 3 või. Ungari, Eesti, Soome. Just. Ja see koroona aeg oli, siis ma lugesin mõned raamatud ka nagu tellimuse peale kodusse ehitasin mingi stuudio üles ja siis lugesin audioraamatuid. Lugesin Jaan Kaplinski, see ei olnud Aia Triada, vaid see üks teine tema reisiraamat, ma ei saa praegu pealkirja öelda. Kus ta nagu käib kogu Euroopa läbi, niimoodi raamatus, kus ta on reisinud ja siis läheb seal peaaegu pool maailma ja siis iga maa nagu, see oligi Euroopa maad just. Iga maa juures toob tsitaate originaalkeeles, selle kohakeeles ja tohutult palju oli erinevaid tsitaate seal, ma pidin seal õppima YouTube'i kaudu kuidagi üksi lihtsalt, mul ei ole toimetajat mitte kedagi lavastajat või prantsuse keeles pidin seal lugema selle Hamleti monoloogi näiteks ja no ja nii edasi. Hääldama õppima nagu. Hääldama et lihtsalt kuulmise järgi kuidagi nii musikaalse kõrvaga. Ja siis lõpuks, kui seal Šotimaa ja Iirimaa ja siin üles ta jõudis, eks ole, otsaga Rootsi ja Soome, need olid mulle lihtsad, aga sinna siis ta jõudis vana nagu keldikeel ja siis mingisugune vana keelikeel, mis on nagu, kus sa selle kohta sampleid leiad, et kuidas see kõlab. Kõlas nagu mingi araabia keel. Siis ma nagu kuidagi moodi siin nagu lugesin, on ju. Aga seal oli kogu aeg nagu selline mõiste nagu Indo-Euroopa keeled, eks ole. Siis ma ühel hetkel hakkasin mõtlema, et mis asja, et mis need Indo-Euroopa keeled on ja palju neid on üldse. Ja siis selgus, et nagu Euraasia mandril ja muu läänemaailm on Euraasia on välja arvatud Aafrika ja Kaug-Ida, kogu ülejäänud maailm, meie maapalli peal, on Indo-Euroopa keeled,
välja arvatud 2 riiki, keel ei ole Indo-Euroopa keel. No 3, eks ole, ütleme siis. Need ongi Eesti, Soome ja Ungari. Ehk siis juba see fakt oli mulle parajalt niimoodi, et see ei ole vist üldse mingi väga tähtis leid, aga samas ikkagi paneb natukene mõtlema, et lihtsalt Läänemere soome keele, et siin 2 niisugust riiki, Soome ja Eesti, et see on midagi väga erilist. Ja siis hakkasin üldse mõtlema, et see telg, mille peal me elame siin 2 tsivilisatsiooni vahel, seda ma ei võtta omas peas, seda ongi 2 kultuurikonflikt geograafiliselt saab siin kokku, kus meie elame. Et kus seda normaalset mõtlemist või niisugust nagu tasakaalus loodusega mõtlemist või kokkumõtlemist veel leida, ongi siin. Ma ei tea, lükka ümber, kui... See on hea mõte, mis sa praegu räägid. Et, natuke lähed ida poole hakkab ja lähed lääne poole segast peksavad ju. See ongi see, et sa ei tohi võtta, siin me ei tohiks võtta ühtegi positsiooni, vaid ei uskuda ei ida ega läänt, vaid olla oma metsausku edasi ja säilitada see oma... Olema ja vaatama, ütleme niimoodi, et nende kaklemised lihtsalt kogu aeg püüdma aimata, kumma poole nüüd on kasulikum natuke olla, vaata, et meil ei ole varianti lihtsalt, muidu nad neelavad alla meid. Me midagi peame ikkagi tegema. Aga mitte nii, et täie rauaga võtame, ma ei tea, Ameerika mentaliteedi üle või ma ei tea, mingi Euroopa mentaliteedi või mis iganes mentaliteedi, eks ole. Tegelikult me ei võta, aga meil ei ole seda ohtu. Meie nagu loogiline mõtlemine lihtsalt ei luba niisugust idee järgi jooksmist või mingisugust isikukultust või niisugust asjad ei toimi meil tegelikult. Need on meil klimaatiliselt juba meie kliimas elades isikukultuslik, see isik, kes hakkab endast midagi arvama, ta lihtsalt sorry, aga aja omati oma asja sellepärast, et see karm kliima juba sunnib seda, et me peame koostööd tegema. See on juba klimaatiliselt niimoodi paika pandud, vaata. Et need isikukultused ja siuksed ideed ja siuksed mängud, need tekivad seal, kus jääb inimestel aega üle sellega tegeleda. Meil nagu ajalooliselt ei ole jäänud seda aega, meil on lihtsalt, et me peame nagu praegu selle konsumerismi ajastuse aja üle elama, et me nagu nii-öelda, praegu on meil aega üle võtta mõelda igast seda ja toda, aga see läheb üle. Jah, see on see huvitav. Ma ei mäleta, ma ei mäleta, kelle vanaema see oli, aga võib-olla see oli, kurat, ma ei tea, kellegi vanaema, Aala Priit Hõbemägi vanaema. Elasime eelmise külluse üle, küll elame ka selle. See on see tsitaat, mis mul tuleb meelde, et mis räägitakse, et praegu on meil siin tohutud murrangulised ajad ja kogu aeg on nagu murrangulised ajad. Aga et oota, kuidas see oligi, et tugevad mehed tekitavad head ajad tekitavad nõrgad mehed tekitavad sitad ajad tekitavad tugevad mehed, et see on mingi ring, mis kogu aeg käib ja see, mis sa räägid, et meil on lihtsalt liiga palju aega üle, siis paljud probleemid ongi sellepärast, et lihtsalt ei ole kuhugi suunata oma energiat, tegelikult praegu ei ole, liiga mugav. See on, ma olen ka sattunud selle jada loogika peale, et tundub nagu olema. Tundub loogiline. Tundub küll, et niimoodi, ma ei mõtle, siis pean mõtlema, kui tugev ma nagu olen, et ma ei tea, kui siin tõenäoliselt, kui siin mürsk lõhkaks, mul oleks paskpüksis, ma võin mõelda küll, et kõik nii, aga tegelikult ongi see, et aga ma arvan, et esimene kord on paskpüksis, järgmine kord mõtled, et davai, tule veel siis. Midagi sa pead tegema. Seda on, kriisiolukordades on üldse võimatu ennustada, sest sa tead ise ka ei tea, kuidas see käib. Et mis inimene sa tegelikult oled, vaata. Et siis tuleb alles välja, et sa võid ükskõik mida rääkida ja sa ei oska ka teiste inimeste kohta tegelikult arvata. Et ükskõik, mis kuvandi ta jätab, et kui on nagu tõsine kriis käes, siis inimene ikkagi läheb oma mingisugusele... Pidi niimoodi olema, jah. Ma mäletan nagu vanavanemad või kuidagi nagu lapsest peale, kus räägiti vanavanemate ja külalised ikka räägiti asju, et midagi siukest ma nagu ka mäletan, muu hulgas. Et see oli, kui üllatav oli, kus selgus nagu, et mis inimene keegi on, vaata, nii-öelda.
sellises, kui lakkavad eksisteerimast, eks ole, kokkulepped mingisugused ühiskondlikud, et politsei ei saa sulle tulla appi ja nii edasi, eks ole, et mismoodi inimesed siis mingi uus pale avaldab. Ja. Jan, üks sinu tsitaat, ma arvan, on jäänud mulle hästi pikaks ajaks meelde, mida ma kuulsin ka võib-olla mingi 10 aastat tagasi, et kui rääkida naljast ja nalja tegemisest ja näitlemisest ja koomikast ja kõigest sellest, siis sa kuskil midagi sellist vist ütlesid, et ausalt ka, et ma ei tee ju nalja, et ma räägin tõsiselt, aga see on inimeste jaoks naljakas ja see, eks ma Dan Põldroosist ka rääkisin, siis mulle tundub, et on mingi tüpaaž inimesi, kellel on miski, mida on võib-olla seal raske seal lavakas õppida, aga et ükskõik, mis ta räägib, ükskõik, kuidas ta räägib, see lihtsalt on naljakas. Kuidas sina sellesse suhtud? Jah, naljakas või siis nagu jälgitav või loomulik, et lavale pannes, vaata. Et Dan oli kindlasti niisugune ürganne, et tal oli praktiliselt võimatu ebaloomulik laval olla. Kui midagi oli nagu ebaloomulik või talt nõuti midagi, et lavast, et katsu ikka siin kuidagi, kui ta tundis, et tal ei ole mingit sisemist õigustust selle tegemiseks, ta nagu, võib-olla ta proovis, aga pigem ta ei hakanud proovimagi, et nagu öeldakse, nagu sündinud näitleja. Ja see on ka, ega seda ei oska lahti seletada, aga mul on ka niimoodi, et ma räägin midagi tõsist juttu, vaata, ja siis kiputakse naerma tihti. Ja lasteaias mul ka sattus niimoodi, et sattusin mingi kiusu ohvriks ka seal, et ma just selle tõttu, et ma olin võib-olla naljakas või veider või midagi nagu teistmoodi, vaata. Et seda nagu ju sellest võibki tekkida mingi kiusamine, et keegi kuskil vaatab imelik tüüp kardab nagu hirmu pealt ja kuskilt siis tekib kuidagi mingi kiusamise värk, eks ole, ega siis laps, ma ei usu, et nüüd see kurjusest tuleb, seda pigem tuleb hirmust niisugused asjad. Niisugused sõjad tulevad ka hirmust, eks ole, et keegi kardab midagi. Brežnev kartis jõuluvana näiteks, jõulud olid meie ajal keelatud. Suure tohutu impeeriumi juht justkui, aga kardab jõuluvana. Kus see loogika? See oli liiga läänelik siis. No, kurat teab. Või mingi sümbol? No mina ei tea. Küsida enda käest, küsi Putini käest, miks ta kardab jõuluvana. Anna number, ma proovin. Ma tean, mul anda number. Aga jah, see loomulikkus, ükskord kutsus Karusoo mind välja. See on huvitav. Merle Karusoo. See oli vist Kiviräha juubelil või. Siis ta rääkis mulle, et nagu Dan, ma ei tea, kas ta Danist rääkis, aga ütles, ütles mulle, et ma olen nagu kuulun sinna sündinud näitlejate hulka. Et sellega arvestama, et ma ei nagu justkui ei saa teha midagi laval, mis on ebaloomulik. Et kui ma teen midagi ebaloomulikke, siis ma teen lihtsalt seda üle jala või lollitan ja see on selgelt näha, vaata. Et ma olen hästi palju soga teinud ka, vaata, laval. Tanniga oli ka midagi sarnast, et see on sündinud näitlejate niisugune. No, ma olen, see oli nagu väga huvitav, mida ta rääkis, nagu, et ma just proovin seda isegi mitte, et ta nüüd just, et mis tähendab sellise, et inimene, kes räägib, et ta ongi nagu naljakas, et see on nagu ühest küljest on see traagiline. Mingil hetkel see võib, et kui ma proovin kellelegi midagi kuskil seletada ja rääkida, siis inimesed naeravad, et isegi kui see võib olla jumal tark jutt, aga siis see ajab naerma. Tegelikult see on traagiline. Et ma arvan, Karusoo mõtles ka midagi sarnast, et kui sul ikkagi on, ma ei tea, elu lööb jälle, lained löövad üle pea, et siis ma olen olemas, võid tulla, rääkida. Et see oli üks hästi lahedaid hetki on elus olnud, kui on niisugused targad inimesed ütlevad sulle midagi, mis on nagu sellised, nagu muinasjutuses antakse sulle, ma annan sulle siin küntest kübar, et kui sul on vaja panna see pähe, siis sa oled nähtamatu. Et need jäävad hästi meelde, et see Karusoo hetk just, ta andis mulle niisuguse
võlusõrmuse või künteskübara või mis iganes. Aga see on tõesti ära tuntav selline, no kindlasti on seal mingisugune nostalgitsemine ka selles suhtes, et kui mina olin väiksem, siis mida mina vaatasin ja mis mulle tundus naljakas on ju, et see oli, mis tollel ajal pakuti on ju, et ma ei tea siin Kreisiraadio inimestest rääkides ja kõik see on mulle jäänud kuidagi hästi hea emotsiooniga on ju sisse ja siis tundus, et ongi sellised inimesed, kes lihtsalt teevad seda kuidagi hästi loomulikult ja juba naljakas on ka on ju, et teistpidi see on jah traagiline, aga muidugi hästi traagiline on ka see, et kui keegi üritab nalja teha ja see ei ole naljakas või no sa näed, et ta nagu pressib või punnib on ju, aga siis ei tule üldse välja, et siis tekib selline Jah, niisugust juhtub palju. Ma arvan, et kõigil juhtub seda, ikka juhtub. Kui sa proovid pressida, punnida midagi, mis ei ole sulle nagu loomuomane või päris professionaal oskab teoorireetiliselt kõike teha, nii et see on loomulik. Ja just see sündin näitajate probleem on see, et nad ei suuda, nad on nii loomu poolest nii andekad, need on nii palju antud, et siis mingis kohas nad on võib-olla laisad, lasevad nagu üle mõnes erialatunnis või tantsutunnis või kuskil lasevad nagu üle, sest need on igav, aga siis pärast nagu ütleme, nagu see tööristakohver võib olla ahtakesem andekal näitlejal kui temast vähem andekal, aga see vähem andekas võib olla palju-palju parem näitleja kui üks väga andekas näitleja. Need andekate näitlejate küsimus on see, et nad võivad ise selle andekuse ohvriks langeda. See on mingi asi, mis mulle on ka meelde jäänud, et keegi kunagi kuskil põhikooli või keskkooli ajal ütles, et tarkade laste või otseselt meestest rääkides, et tarkade meeste suur oht on langeda alkoholiküüsi, sest kõik tuleb kuidagi nii kergelt ja asju ei ole vaja otseselt, ei ole vaja mingisuguseid põhitõdesid on ju tuupida või midagi sellist, et sul on nii palju vaba aega ja siis sa otsid on ju midagi põnevamat. Aga see ma mäletan kunagi, ma vaatasin Jim Carrey filmi Eternal Sunshine of the Spotless Mind. Pole vist näinud seda. Ei ole näinud kahjuks. See on see, millest see rääkis? Suur armastuslugu ja seal on mängus mingid paralleeluniversumid ja ta saab nagu, põhimõtteliselt ta läheb enda pruudist lahku ja siis ta tahab ära kustutada kõik need mälestused. Seda ma ei ole näinud, jah. Aga seal ta teeb sellist tõsist rolli ja väga hästi teeb, on ju väga huvitav film on see. Et siis mul tekkis ka see mõte, et muidu ma olen näinud Jim Carrey hästi komöödiafilme ja selliseid on ju, ja siis vaatasin, et et ju teeb kõike tegelikult, kui vaja. Jah, ei muidugi ta teeb, ta on nagu, minu meelest ta vaimselt niisugune väga huvitav tüüp, kes ka nii-öelda, ütleme nagu vertikaalsete väärtustega sina peal suhteliselt, Jim Carrey, et ta nagu ka, üks film, mis ka nagu sellest just räägib sellisest kuidagi ausa koomiku või kompromissitu koomiku loo on see Man on the Moon, Andy Kaufmanist see film. Seda ma ei ole hästi näinud. See on väga ka see on päris tõesti päris elus eksisteerinud koomik, kes luges näiteks ette, kuulutas üks etenduse välja, et tal oli ka mingisugune tegelaskuju, mingi latka, nagu mul on Zorro, ja siis igal pool öeldi, et tee Zorrat, tee seda, või tee latkat, tuu latka, aga tema tahtis teha oma kammi ka ajada, ühel seal filmis oli ka see sees, kui ta etendusel ta ei hakanud mingit latkat tegema, ta nagu ei andnud järele, luges terve raamatu seal Suur Gatsby, luges lihtsalt seda ette. Sa kujutad ette, see paks raamat. Ma mäletasin, et see oli Moby Dick, aga emb-kumb, kas Moby Dick või Suur Gatsby. See on lahe film, see on tegelikult väga lahe film. Ja kui sa Andy Kaufmani niimoodi lööd sisse, siis näed, mis moodi nalja ta tegi. Hästi lahe tüüp. Seda võid vaadata ka, et lihtsalt lollitab. Aga ta tihti tegi ka niimoodi, et ta ei olnud naljakas. Aga ta tegi seda nii, et see on, naerad seda, et ta ei ole naljakas. Et pulltüüpi ühesõnaga. See on ka mingi väljend, mis öeldakse filmide või asjade kohta,
et asi saab naljakaks siis, kui ta läheb piisavalt halvaks või nagu piisavalt absurdi läheb ära, siis ta on nagu nii halb, et hakkab naljakas. Jah, võib-olla, jah, need on muidugi see on imelised nagu hetked, et tegelikult on see ju, kui ütleme poliitika läheb väga halvaks või ütleme mingi avalik elu selline, siis on ju, koomikud ongi selle jaoks üliolulised, et nad selle siis käänaksid groteski või absurdi. Nad suudavad mingil hetkel siis, hea ongu on olemas koomikud, kes suudavad nagu näidata selle, et näete, tegelikult see asi on tobe. Ja see naer on see, mis nagu kaitseb siis selle eest, et okei, seda me ei võta omaks. Ja see on mingi loll jutt näiteks, ma ei tea, isegi mis jutt. Mingi ventiili nagu välja laskmine või siuke. Ja, aga mitte uinutamine või just vastapidi, et nagu, kuigi koomikud on, päris palju on siukseid, kuidas ma ütlen, õukonna koomikuid on palju ka, kes nii ütleme, ongi ventiili välja laskmine, uinutavad koomikud, need on väga, ei ole päris hea. Kurjad koomikud ka ei ole head, kes teevad nalja niimoodi kellegi arvelt või et see on ka tuleb jälgida, et see nagu Peegel ütles ajakirjanike Panso on ja Juhan Peegel, et kuidas ta ütles seda, et ajakirjanik on hea ajakirjanik ei tohi unustada, et ta on eelkõige inimene, et peab olema eelkõige hea inimene, siis sa saad olla ka hea ajakirjanik. Koomikuga on sama, ma usun. Kui sa lähed mingisuguse loosungi alla koomikuna, siis on kehva, väga kehva. Sealt võib midagi kurja tulla. Jah, see on ju mulle tundub, et mitte miski ei ühenda inimesi nii kõvasti nagu ühine vaenlane või sealt tekib siuke kamba mentaliteet ja kui sa koomikuna võtad mingi, ütleme väga lihtne näide, et sa lähed lavale ja hakkad EKRE üle nalju tegema, EKRE ja kogu selle asja üle, siis sa kindlasti leiad väga palju toetajaid, kellel on sarnane vaade ja siis, et te kõik koos naerate ja kõik on hästi lõbus, on ju. Aga et siis see tegelikult ju, et mis su siis nagu eesmärk on sellega, on ju. Et kas leida neid, kes sinu naljadele naeravad või siis tõesti midagi presenteerida mingit valu kohta. Ja, just. Aga enne ma küsisin, et mis asi on parmu glamuur? Nüüd mul tuli meelde see. Seda ma olen oma stand-upis stand-up. Nüüd ma kusjuures ka võin puhta südamega öelda, et ma olen hakanud käima nüüd ka nagu open mic'idel, arendan oma nagu seda stand-upi oskust nüüd. Lõpuks ometi, kuigi ma olen nagu one-man show'sid teinud juba üle 15 aasta vist. See Ürgmees oli vist üks esimesi, mis mulle silma jäi. See oli esimene, jah. Aga seal ma nagu meenutan oma lapsepõlve ja seal on üks lükkele lõik mul, kus siis minu ajal tahtsid kõik poisid lasteaiast saada kosmonaudiks. Ilmselt ma utreerin, võib-olla kõik ei tahtnud, aga mul on kasulikum stand-upis rääkida, et kõik tahtsid. Mingi propaganda tulemusena tõenäoliselt. Aga mina ei tahtnud, sest mina tahtsin saada parmuks. Ja põhjus ongi see, et ma ju vaatasin, ma ju nägin parme. Sellepärast, et kui venelane nii-öelda sisse tuli, nagu ta võim kehtestati, siis minu vanavanaisalt võeti see pood, mis on seal Hiiu pubi vastas. See võeti nagu ära, natsionaliseeriti, sinna tehti siis, tegelikult tehti leivapood, aga minu loos, ma ütlen, et tehti viinapood. Aga krunti ei võetud ära õnneks, vedas, mis tähendab seda, et ma olen siis nagu viinapoe hoovis üles kasvanud. Ja mind ümbritses täiuslik parmu glamuur. Aga miks mulle parmud meeldisid? Et ma ju nägin nende elustiili ja ma nägin oma ema-isa elustiili, kes on isa on autojuht ja ema töötas siin-seal, eks ole. Raamatupidaja ja siis kuskil, kus on ühesõnaga. Ja kui nad töötasid nagu küünetakorpidi endal, et üldse mingi, nad tahtsid meile ka inimväärset elu, aga midagi ju saada ei olnud ja värki. Aga parmud ei pidanud üldse tööl käima. Ja mõtlesin, et kuidas see oleks nii, et suurest peast ei peaks nii, et kui ma suureks saan, et ei peaks nii palju tööd rügama. Et tahtsin siis parmuks saada. Parmud olid minu nagu eeskujud. Ja nad olid glamuursed. Nad olid ikkagi väga erilised tüübid, lõhnasid huvitavalt.
et see parmu lõhn oli nagu kõik, välismaa asju ju nägid, siis tekkis täiesti värin, tahaks seda katsuda või saaks korraks, või kui selle endale veel saaks. Siis ma olin nagu kindel, et see parmude lõhn see on kindlasti mingi välismaa kallis parfüüm, vaata. Et on ju täpselt nagu mingi natuke tubakalõhna ja niisugust odekolonni, kerge liisunud vein, natuke kusehinti veel juurde, täpselt nagu väga kallis prantsuse õhtuparfüüm. Niisugune magus ja täidlane. No ja siis kogu see parmu jutt seal ja sealt see parmu glamuur mul tuleb. Ja siis veel, et ja ma olin nagu veendunud, et need parmud ongi päkapikud. Seda nägid suuresti välja nagu päkapikud. Siis mul on niimoodi müts. Nad olid iga üks olid oma ette isiksus minu jaoks. See väline kõik, see ägedad tüübid. Ja siis, et loogika järgi nad pidid olema päkapikud. Sellepärast, et talvel need ei olnud poe juures näha. Järelikult pakivad kingitusi mulle. Kõik see siuksed loogikat pidi ma seal nagu läksin. Parmud olid mulle esimesed suuremad nii-öelda iidolid, vaata. Peale Ivo Linna. Ivo Linna oli siis see, kes see elu oli kõik nii pask ja kuradi paha, koolis ei läinud üldse hästi ja ma ei saanud aru, miks seal õppima peab ja ajalooõpetaja ajas paska suust välja, suures osas kõik õpetajad. Ainus, kes ei saanud valetada, oli matemaatikaõpetaja, aine ei lubanud. Aga siis, et kõik see elu oli siuke jama, kogu aeg kartsid, et saad jälle halva hinde ja värki ja üldse siis jalus kõigil ja hiljem nüüd selgus, et mul on ADH hoopis, on ju. Ma sain ka need testid läbi, on ju. Et siis minul Ivo Linna oli nagu see, et kõige raskematel hetkedel ma nagu mõtlesin, et nagu Ivo Linna elab nagu samas siin maailmas, et midagi siin ikka peab olema, et tasub ikka elada. Parmu glamuur, ja ma täitsa tunnen ära, mul oli üks suur eeskuju oli minu vanaisa, kes oli ka 30 aastat jõi või midagi sellist. Ja ma olen ka mõelnud sellele, et mulle meeldib ka viina võtta natukene elus on meeldinud mõni hetk rohkem, mõni hetk vähem, aga et kuidas see on mõjutanud minu lapsepõlve, ma olin kõik lapsepõlved, olin suviti siis seal maal ja kui ütleme need parmud või minu vanaisa sõbrad, saekaatri kaaslased on et kui neil oli nii-öelda jooming, siis minu jaoks oli ka see suur pidupäev, sest siis olid nad järsku palju lahkemad, nad ostsid mulle maiustusi. Kõik on see minu jaoks positiivselt nagu... Mul on alkoholiga täpselt sama, alkohol seosebtub mulle kõige positiivselt. Ja mul on sama. Ja mul nüüd teraapias käib, see ongi selgunud see nagu äraspidin, et ikka räägitakse see, et alkohol siis oli kuri ja peksmine kodus ja mingisugused sõimlemised. Mul oli vastupidi. Kui isa ja onud ja võtsid alkoholi, siis tähendas seda, et nad rääkisid sinuga ka juttu. Sa said aru, et sellel hetkel sa olid ka keegi. Aga kui nad olid kained, siis sa olid null. Need peab mingit aega su jaoks tähelepanu pöörata. Täpselt, jah. Ilmselgelt alkoholis peab midagi head olema. Ja siiamaani. Vahet, kui ma niimoodi räägin, et siis ma nagu ei täienda seda, et kiputakse mulle, ma olen võhkarite kuulaja, vaata tead see Andreas Jääger ja Märt Koik ja siis nemad kuulavad ka, mis ma sedastan siin seal. Ja siis Andreas Jääger nagu, et juba kahju, et romantiseeris alkoholi, et mul ongi see nokast, tegelikult ma ei romantiseerinud, vaid ma räägin nii nagu on. Et see oli meie aja variant üldse kuidagi, seal ei olnudki nagu täpselt, nüüd ma leian sinu näol ka sellise, kes on sama tundnud ja kogenud. Ja see on lihtsalt nagu täiesti kuhugi sügavale sisse kirjutatud see, et kui on viina võtmine, siis see on sinu jaoks äärmiselt positiivse tagajärjega. Ja samamoodi jah, et siis nad mängivad sinuga palli, sa saad tähelepanu väikse tatina, saad jäätist ja kui kaine ollakse, siis siin ei olegi olemas, et siis tee omi asju, et ei huvita. Täpselt. Et see on huvitav, aga mis seis sul selle kainusega siis on? Oled täitsa, ei joo mitte midagi? Ei, mis see oli siis eelmise aasta nagu alguses. Selleks hetkeks ma nagu 11 aastat polnud võtnud tilkagi.
ja siis proovisin nagu see oli nagu pooleldi nagu see ratsionaalne otsus, et ma nagu proovin, et iseendast sai ka suhteliselt nagu korraks tahtsin puhkust saada iseendast, et ja siis jõin, ma arvestasin ka kuskil 2 nädalaga, et siis lähen tilgutite alla, aga tuli välja 4 kuud siukest kvaliteetaega ja noh, lihtsalt ma ütlen ausalt, et noh, ma ei hakka valetama, et see just nimelt ma ei viitsi valetada, noh, ma viitsi mitte soga ajada, oi joo, ikka väga halb oli, see oli väga hea, see oli väga hea. Ja siis küsimus ongi selles, et see on nii hea, et ma jõin iga päev, ma ei raatsinud ühtegi päeva vahele jätta. No siis lõpuks juba lähebki, lõpuks hakkavad juba need näitajad, läksid nagu tursusid ja siis organid vaata lähevad ikka paiste, vaata, kui sa üldse puhkust ei anna, et siis ma lihtsalt pidin jälle järele jätma, eks ole, et ma nüüd öelda seda, et see on üdini halb, see on nagu kuradi eksiteen, see on nagu täpselt sama nagu see nagu rääkida ka samamoodi narkootikumidega, et rääkida nad on üdini halvad ilma ühegi positiivse küljeta, noh, laps läheb proovib, uses valetati mulle, jumala hea oli. No, see ei tohi valet sisse lasta, vaata ükski asi pole mustvalge, pole üdine halb asja ei ole olemas, et ei saa niimoodi mustvalgelt läheneda, eks ole. Ei alkoholile, narkootikumile, ei paremäärmuslusele, ei vasakaäärmuslusele, et sealt kuskil tulevadki need, me peame seal kuskil dialoogi leidma. Et neid paremäärmuslasi ja kuradi vasakaäärmuslasi, kes on võib-olla veel hullemad, et neid võimalikult vähe juurde tuleks. Et seda tuleks teha kuidagi. Aga selleks tuleb nende positiivseid külgi leida ja neid nendele nii-öelda tagasi kommunikeerida, mitte neid ainult maha teha, eks ole. Et noh, ma loodan, et äkki on võimalik, vast on veel võimalik. Et me ei ole ju Ameerika, meil on siin ikka mingi terve mõistus, nagu me ennem jõudsime jutuga sinna, et kuskil meil on terve mõistus olemas tagataskus, vaata. Seal perse kondis võiks olla. No, ma arvan, kuskil seal ongi. Jah. Ja see alko ja igasuguste asjade tarvitamisega on ka veel see faktor ka, et tegelikult see on, noh, et võib teha mingeid järeldusi ja et kuidas see enamustele mõjub, aga tegelikult on see üsna siuke personaalne asi, on ju. Et mul on jäänud selle kainusega meelde üks jube hea seriaal oli teles True Detective, kus mängis siis see Woody Harrelson ja see Matthew McConaughey, see esimene hooaeg, kus nad siis neid... See on Netflixis või? Ma ei ole seda näinud ja muidugi jälle. True Detective või? True Detective, jah. Ma täitsa soovitan, seal on nagu erinevad hooajad ja iga hooaeg on täitsa erinev lugu, aga just see esimene hooaeg, kus nad mängivad mõrvauurijaid ja seal on siuke hästi filosoofiline ja siuke hästi jube hea sarja. Ma olen isegi mitu korda seda hooaega vaadanud. Ja seal sarjas oli minu arust see üks tegelaskuju siis ütles teisele, et tahtis vist lõuna ajal, üks neist tegelaskujudest nagu ei joonud, oli kaine, teine oli siuke tavalisem inimene. Lõuna ajal tahtsid seal õlut juua ja siis üks ütleb teisele, et aga kuidas ma sind üldse usaldada saan mehena, et kui sa isegi iseennast ei usalda 2 väikse õllega, et see mõte mulle ka alati meelde jäänud rääkides inimestest, kes on täiesti kained ja ütlevad, et mina ei saa tilkagi võtta, et mul on kohe nagu, ongi põmm, 4 kuud on otsas. Et kas sa tunned, et sa ise oled nagu siuke tüüp, et sa ei saa näiteks mingisuguse õhtu prae kõrvale veini juua või midagi sellist? Ei no ma saan, aga siis ma lihtsalt panen, ma tean nagu see, muidugi ma saan, aga ma panen siis oma nii-öelda see stopperi tiksuma. Et siis ma nagu võib-olla ma suudan paar nädalat niimoodi, et võtan veini õhtu söögi juurde, aga siis saab sellest pudel põmaki, sest see on lihtsalt nii hea ja siis saab sellest 2 pudelit, eks ole, ja siis saab sellest juba nagu mul ei tule seda pausi, ma ei oska teha seda, ma ei leia selle puhul seda piduripedaali üles. Et kui ma juba selle võtan ette, siis ma pean arvestama sellega, et siis ma pean nagu hakkama mingi hetke pärast tegelema sellega, et mitte nagu oma päris palet kaotada, et mul ei ole nagu seda kuidas ma ütlen niimoodi. Minu joomise kultuur on see, et kui siis põhjalikult. Sinu ja alkoholi suhe on siis üsna mustvalge, et kas jood või joo? Jah, pigem tuleb välja, et nii jah. Aga mis su lemmikjook on nendel lõbusatel aegadel?
no vaat nüüd ongi nii, et jumala hea, et ma sain juua, sest praegust on nii palju tulnud igasugust pakkumisi ja no võiks öelda, et õlu on üks lemmikuid ja kuigi seda ma nüüd jõin vähem, sellepärast, et ta lihtsalt see mahuliselt ja kõik liiga, aga janu peale üks õlu lasta, no ikka ei ole paremat asja. Viin ja siis jah, ma siis nagu võtsin, et nüüd on nii häid poode, neid peenemate napsude poode, vaata, et ostad sealt nagu puhtama, et korralikumalt destilleeritud viine, need kuradi käsitöö viinasid, eks ole, et need olid ikka super head joomiseks, et neid tavalisi nii-öelda, noh, mitte tavalisi, vaid neid nii-öelda nagu, mis ma vanasti jõime, neid ma üldse ei näppinud. Ja siis, no ja ikkagi veinimaailm on ka ikka, no ei saa midagi teha, ikka väga-väga sisukas. Väga palju pakub avastamist ja niisugust olemist ja vein suudab ka väga hästi teha parema versiooni minust endast. Vaata. Ja vein on minu arust esimene alkohol, mis tekitab selle, et õluga ei tule seda tunnet, et seest läheb soojaks, aga vein on piisavalt juba kange, et seal juba natuke tekib. Ja vein teeb. Vein teeb nagunii. Veiniga minu jaoks alati kaasas käinud kuidagi naiste seltskond või kuidagi on see alati niimoodi juhtunud. On. Aga mul oli ka äsja oli siin üks juhus, et mingi paar episoodi tagasi ma tegin Pedigrii ninamehega, Bonnega tegin podcasti. Ja siis, ma kuulasin seda, see oli päris tohutult huvitav podcast oli see. See oli päris äge vestlus. Ma ostsin meile õlut, aga siis töötas ka, et tema enam õlut ei vitsi juua. Ja siis ma ise siin jõin seda õlut podcasti ajal ja siis ma ei ole vist sellist vastukoja veel, kuigi ma olen varem ka õlut joonud nagu suheldes, aga nüüd ta kuidagi seisis mul ees ja siis sain nii palju kirju, et kas A Le Kokk on sul sponsoriks hakanud. See oli huvitav, jah. No. Mis sul edasi plaanis on? Näiteks, mis talv toob sulle? Talv toob mul Keller teatris teen nüüd praegu proove, et teeme väga huvitav näitemängu Peegel on selle nimi. Siis räägib ka niisugust dissidendi teemast, nagu et inimene, kes nii-öelda proovib võimuga kontakti saates niisuguse natuke irriteeriva näitemängu lugemiseks Kultuuriministeeriumis ja siis sealt hakkab pihta, et need hakkavad siis nagu see ametnik hakkab sealt nagu peeglist nagu tõde välja lugema. Nii nüüd küll ei lähe, et sa pead ikkagi panema siia juurde midagi ja siis sealt see hästi huvitav, väga-väga siuke põimunud ja niisugune põnev triller. Seda me hakkame oktoobri lõpus on esikas ja siis talvel muudku mängime seda ja siis mul on eraesinemisi väga palju, kus ma siis niisugused pool filosoofilisi niisuguseid huumorikavasid käin esitamas ja siis teete niimoodi näpuotsust stand-upi ka, jah? Jah, et nüüd vabad õhtud ma nüüd sügis hakkab pihta, siis ma hakkan jälle open mic'idel käima, et see on jube hea labor on see open mic'ide asi, et saad ikkagi nagu need ütleme nagu, kuidas ma ütleme nüüd mis on su päris oma nali, saad seda nagu hommikul korgab jälle mingi nali pähe, sul endale tundub see naljakas, aga siis saad nagu õhtul juba inimeste ees katsetada, et kas seal on see nali või on see ainult mulle naljakas, aga kui juba mulle naljakas on, siis tänu sellele, see on nagu labor see open mic'ide asi igal õhtul, et seal saad nagu katsetada, et mida oleks vaja lisada, et ta oleks siis nagu adekvaatne ka see nali, et nali peab olema adekvaatne, ma võin ju nalja teha, aga kui ma üksi naeran, siis on hästi. Aga kui ma tahan, et teistel ka oleks naljakas, siis ta peab mingi adekvaat tuleb leida, et seal saabki nagu labori, ta on nagu laboris, et koos hästi toredate inimestega, kes on publikul, kas siis nii-öelda välja sõelada need pärlid sealt. Jah, see on, ma olen ka stand-up koomikutega rääkinud ja vaadanud neid ja äge asi on see, mulle meeldib on ju ja igast erinevad naljad on, et mõni nali on tõesti siuke
noh, mõni anekdoot on ka selline, et ta on üsna lühike, lööv ja sellised lühikesed naljad mulle jubedalt meeldivad, mis on kergesti edasi antavad. Aga mõni nali on jälle selline, et see vajab nõuab pikemat sissejuhatust, et kunagi oli ka õllepoes, mulle üks sõber rääkis, et ta proovis mingisuguse spets õllepoes, kus on igasugused, mida tavapoes ei müüda, sellised mingid kanged, isegi 40-kraadised õlled on ju. Ja siis poodnik oli talle valanud selle õlle välja, mitte lihtsalt pihku andnud, vaid siis jutustanud loo sellest õllest, et mis see on ja nii edasi ja siis nagu kuidagi selle huvi nii üles kerinud, et ta maitses ja ütles, et tõesti see oli elu parim õlle. Aga kui seda lugu ei oleks olnud, ma ei tea, kas oleks olnud elu parim õlle. Aga ei pruugikski olla, jah. Naljaga võib-olla natuke samamoodi, et kui sa lihtsalt mõni asi purskad välja, et siis ta isegi ei tööta, aga natuke seal teed sissejuhatust. Jah. Ei, see on täitsa kohane nagu võrdlus. Aga vaata nagu hea naljaga, pärast on selgunud küll, et mul on tihti lugu mingi nali, mul praegu ei tulegi näidata, aga mingi nali ketrab peas, ma tean, et see on hea nali, aga millegi pärast jää teisi naerma. Et siis tulebki nagu leida see päästerõngas või nii-öelda, et teised ka saaksid seda naerda, et kuidas mingi variant nendele nagu seda, et näiteks ma ei tea, seal heade veinidega on niimoodi, et sa pead teadma, mida sealt nagu ära tunda, et mis see hea on, et nagu see ongi see kultuuri ja harituse küsimus. Ma mäletan, kes mul on, kes, ütleme Hendrix, Jimi Hendrix on mul üks niisuguseid, keda ma olen iga korraga kuulates läheb järjest paremaks ja on niisugune, ikkagi on nimi minu jaoks. Et teda ma esimest korda kuulsin, ma mõtlesin, mis pask see on, ma ei suutnud üldse. Võib-olla, ma olin siis mingisugune 14-aastane või üks vanem sõber lasi. Ma üldse ei saanud aru, aga kuna seda lasi mulle autoriteetne, ta oli tol hetkel minul nii-öelda mentor, ta oli 4 aastat vanem minust. Nüüd on ta õigeusu preester, Kreeka õigeusu preester, et äge mentor igatahes. Lasi sul Jimi Hendrixit kunagi. Ja siis, kuna tema ütles, et see on hea, siis ma olin täiesti veendunud, et see peab olema hea, sest et see mulle ei meeldi. Ja siis kuulasin, kui sa õpid kuulama. Ma ei tea, mis iganes seal näiteks võib öelda ka, et mingi austrite söömine on ilge peenutsemine, eks. Ja. Aga ma ei tea, ma siin viimase ajal, kui võimalus on, siis ikka neelan selle. Luristad. Üks mees rääkis mulle, mida seal tuleb nagu maitsta ja tunda, mis need erinevus on ja saad aru, siis hakkad aru saama, eks ole. See on huvitav muusika kuulamisega, ma kuulan ka igasugust ja hästi palju elektroonilist muusikat ja siis sellega on ka see, et tihti veel ma olen aru saanud, et seda alles õpid kuulama, et alguses seda on ka nii palju erinevat, on selline underground ja on selline nii-öelda tavatümps, mis võib-olla seal Powerit Trade'ust tuleb, aga et kui sa lähed järjest sügavamale, siis sa hakkad otsima seal neid nii-öelda mingisuguseid nüansse, mis võib-olla alguses silma või kõrva ei hakkagi siis. Ja, et midagi ei lähe, et häid väärtuslikke asju tuleb õppida hindama, et kontekst luua ja sellepärast, et lõppkokkuvõttes, mis väärtused nii väga on, eks ole, et meil ei ole ju. Hakkama saame ju, elus püsime ju, kui meil õhku on ja ära ei külmu ja keegi kirvega pähe ei löö, siis ei ole vaja mingit Austreid ja Hendrixit ja elektroonilist muusikat. Seda hakkama küll, on ju. Keegi ütleb sulle mingi loosungliku lause ka veel, et siis lähed paraadil möllad ja lööd aknaid sisse ja see on ka elu. Ja ma mõtlesin, et kirvega pähe. Ja ütled, et loosung on see, et mõtle oma peaga näiteks, eks ole. Kirvega pähe on ka see, et kui sa oleks seda poolt ka näinud, et siis see ilmselt ei oleks tekitanud endasse mõistet parmu glamuur. No see parmu glamuur, jah, loomulikult, eks ta ongi selline asi, et tollel ajal ju tegelikult, kui sa hakkad mõtlema, kes olid parmud, seal said kokku platnoid ja professorid, doktorid, sest et haritlastelt ju võeti igasugused enamalt võimalused ära üldse töötada, lähed katlakütjaks või kuskile, sattusid ka tänavale, pidid kuidagi hakkama saama seal. 2 või väga erinevad subkultuurid.
ja seal kuulis igat põnevaid jutte, vaata, parmudelt. Sa võisid kuulda seal Spinozast, aga samas võisid kuulata, kuidas kuradi kuivalt perse keerata sõbrale. No igast jutte võisid kuulata. äärmusest äärmusesse. 9-aastastele poisile haridus missugune. See meenutab mulle Tartu ühte baari, mis vist nüüdseks on küll kinni pandud, aga ümarlaua baar, kus oli tihtipeale sarnane seltskond sai kokku kell 7 või 8 hommikul. Et seal oligi selline suur ümmargune laud ja seal olid püsikunded ja siis olid mingid professorid, kes olid lihtsalt on ju terve öö väljas olnud ja jõudsid sinna. Ja see oli tõsine selline ka vaadete selline kokkusaamine. On ju. Aga Jan, lõpetuseks küsin ühe küsimuse. Mis on elu mõte? Elu mõte on anda seda kellelegi edasi. Nagu... Et evolutsiooniline jätkamine. Jah, kindlasti on see üks elu mõte. Et molekulid, me oleme peenem osakesed kõik see ja läbi selle saad ka seda teadvust, vaimu edasi anda. Et lihtsalt kui ma mõtlen seda nagu vaimsest plaanist või hinge tasandil, et kui ma olen suhtun respektiga oma kehasse, millega ma siin maamonal elan, siis seda kauem, et ma ei hävita teda liigselt nii palju kui vaja, mu võimuses on, seda kauem, seda rohkem saan ma siit neid õppetunde, me saame ju siit õppetunde. Mida vanemaks sa saad järjest, sa mõtled, see jama oli mul sellepärast, et ma saaksin aru sellest. See jama sellepärast, et ma saaksin tollast aru. Et sa kogu aeg õpid siin midagi, need õppetunnid. Ja tänu läbi nende maiste katsumuste saad sa nagu vaimselt ka tugevamaks. Ehk siis, kui sa tegeled veel selle hingeteadvuse sättimisega, millega sa siis igavikus elad, võiks justkui olla, et ma ei peaks ju jätkama seda sugu siin, et tuua siia hädaorgu veel järglasi, aga just nimelt, kuna mina olen väga tänulik nüüd õppetundide eest, mis ma olen saanud, siis ma annan ka oma poegadele ja tütardele selle võimaluse ka saada siin need õppetunnid, mis nendele on vajalikud. Et ma arvan, see ongi elu mõte. Et oleneb, mis aspektist seda vaatad ka, ma usun. Väga ilus, aitäh sulle. Segased seletasin, aga ma ei ole väga suur, ei oska nii hästi sõnu sättida. Ega iga päev ei mõtlegi sellele, mis see elu mõte on otseselt. Jaa. Aga suur tänu, Jan, tõmbame kokku. Jaa, aitäh. Saime räägitud. Aitäh. Eesti Esu.